YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, Аллагьас гьаб нилъер мажлисги къабул гьабиги, цинги Аллагьас гьадин жакъа гьанир данделъарал гӀадин, ахираталда устарзабигун цадахъ, ил рукьарай, изи рукьарагун цадахъ дандеги гьариги. Цинги гьанив дида цебего аб данделъи лъалеб букӀин, гьабизе букӀин, цо рахъалъа вуххун вукӀана гьанив вачӀине щуялдалъун. Цинги цоги рахъалъа пашманлъун вукӀана, ХӀумайд афандиги додиод мучайги рукӀараб бакӀалда цеве вахъун кӀалъазе кканан дун кин кӀалъалев? Цинги гьадинги хал гьабун, додинги халараб мехалъ, кӀалъазе бицине нужеда абизе бокьараб жо гӀемерлъана. Цинги ахиралдаги бачӀана ракӀалде цогиги хӀинкъи гьадинаб. Цо нухалъ цебего заман букӀунатлъа хоб, Болъихъе кочӀохъан вачӀун вукӀун вуго клубалдеха. Цинги ахӀула-ахӀула вукӀун вуго дос кечӀ. Цинги цо заманалда гӀадамал чӀалгӀун нахъе рахъун ине байбихьун буго дорасан, ав чӀолаго гьечӀогоха. Ахиралда цинги гъу клубалъул директорас ан буго, кӀул гъусухъе кьун буго кочӀохъанасухъе, цогинал киналго рокъор муха, лъугӀараб мехалъ абги раханун буго рокъой айлаги абунха. Нуж эдин рахъун инелищал лъалароха, жакъа бицине гӀемераб жо буго дир нужее. ТӀоцебесеб иргалда цинги гьаниб бицана ХӀумайд афандиясулги, ХӀасан афандиясулги, Гьуриса кӀудиясулги, ГӀабдурахӀман хӀажилги, цин киназулго бицана гьаниб. ГӀаршалде баханила цинги ХӀумайд афандиясул гьари. ЛавхӀул МахӀфузалда гьадин букӀанила, цинги доде гьанже гьадиниса бугила. Цин гъоз, гъоб заманалдаха гъоб рагъул, гъоб ракъараб заманлъидалха гъоб букӀараб, ХӀумайд афанди букӀараб заман. Цин бицин букӀунаха, гъосул баракаталъ гӀемерал росабигицин гьанире тӀорщалиде гьанир рачӀун, хвасарлъун гьедин баракатлъунила. Цин гъодинал баракатал чагӀи рукӀана гъолха. Гьанже цинги цо гьитӀинаб фрагмент бицун телаха дица, цо нухалъ цо гӀахьалчӀиса ХӀажиясул МухӀаммадил абун вукӀана, рахӀимагьуллагь. Дов нухазул ремонт гьавулев чи вукӀунго дов, яги цо гьадин хӀалтӀиялда вугевха. Цинги дос ан буго, Инхоса кӀудияв хулжалги рачун, дов Хунзахъа дов гӀахьал дуваса гьанивехун, ав нужер гьанивехун лъелго инев вугоанила, хулжалги рачун. Гьанже жив дов бригадаялда цадахъ хӀалтӀулев вугев чи лъидалилаха, цин кинги бугониги гъов живго тун жинда чӀезе кӀвечӀила. Гъов Инхоса кӀудиясде рокьи букӀунха, гъов виччан тезе кӀвечӀого, жив хадув векерун вилълъанила, цинги жинца гъосда абунила гьел хулжал дихъе кьейил гъоб рагӀалде щвезегӀанги гьадаб мегӀералъул рагӀалде щвезегӀан гъос кьунила цинги. Гъос абунила, дов ХӀумайдги гьечӀого, досул дов хъизан-лъимал ругелъул, нахъехунги кӀвелеб-кӀвеларо лъаларелъул, цо доздехун ракӀ бан урхъун, дозие цо подаркаги босун инав вугев чи вугил жив. Хулжалги рачунха. Гьанже нилъеца абуларищха цо-цо чагӀаца, цинги гьадал нилъеца цере рицарал устарзаби рицун, хадуб бицун жоха дица. Цо-цо чагӀацаниги дидеги устарил абулелъулха, гьанже нуцаго пикру гьабеха, цо-цо чагӀаца абула, вагӀза гьабейила абун. Инхо гьаб коммунистазул заманалда цо ГӀабдулхӀалимила абун вукӀана жагьилавго чиха дибир, гъосде ан буго вагӀза гьабейила абун. Гъос цинги гӀидалъул къоялъха. Гъов эхедаги вахъун гъос ан буго, нилъер росу букӀанил машгидалда кӀиго ряд гӀалимзабазулги хӀажизабазулги чӀараб. Гьединаб росу букӀана нилъер гӀалимзабазул ЦӀураб. Гьеб росулъ жакъа дибирлъун жив ккун вугил, гьеб гӀеларищил нужее вагӀза? Цинги жакъа дун гӀадинав чиясде устарил абизе ккей, гьебги гьечӀищха кӀудияб жо? Гьанже Аллагьас нилъ цинги гъоб как кутакалда къиматаб жо гьечӀищха, исламалъул рукну буго как. Гъоб гъолъие цинги шартӀги гьечӀищха каки чури. Лъеца бацӀцӀад гьабуларищха чурхдул, гьумер, кинабго жо. Амма гъодагӀан камилаб гъоб лъин гьечӀеб мехалъ, лъеца гьабураб таяммумалъги как базе бегьула цинги. Гьелцинги нилъеца гьабулеб жо амру тӀубай бугелъул, тӀадкъараб жо хӀамица баччизеги кколелъул, гьелцинги гъоб таяммумалъ бакӀалданиги букӀине батилаха. Цинги цогиги дица гъоб щай нужеда бицараб, гъоб ГӀахьалчӀиса кӀудиясулгиха, Инхоса кӀудиясулги, нилъеца абулаха, нилъее устарзаби рокьулила абун, цоги нухалъ цо ракӀалде ралагьизе рукӀине нилъ. Рокьулила абун кӀалалъищ абулеб бугеб, унго-унго рокьулайищ ругел? Рокьулев, устар вокьулев Инхоса кӀудияв устар хун хадуги хулжалги раччун лъелго лъидалха ун вугев? Цин гъодин цо гъол рокьи кутакалда тӀехьалда бицунги бугелъул, цо кин бугониги рокьизе нилъеца гӀамалаги гьабизе ккеларищха? Гьанже кин рокьилилан абунани, рокьи ккечӀев чиясда рокьи щиб жояли лъаларо. Цо ясалда лъухъ рокьи ккарав гӀолохъанчиясда абунани, мун гъой яс йокьараб мехалъ кин вукӀарав? Гьеб мехалъ лъала нилъеда рокьи щиб жояли. Цо мисал, нескромный бачунел гӀайиб гьабугеха, тӀокӀаб батӀияб бачин дидаги лъачӀо, гъов васасда чӀезе кӀоларо. Къаси кьижун макьуги щоларо, щолищха нилъеда щолелъул. Гьединлъидал рокьизе ккела, рокьани лъикӀаб буго, амма рокьулел цӀакъ дагьал рукӀуна, Аллагьас тавфикъ кьеги. Цогиги абизе бокьун буго доб ХӀумайд-афандияс, дов сельсовет вищулаго, дуе гӀадан дандеги кӀалъан тӀубараб райкомалъул хӀукму хисун гьечӀищха? Верехха нуж данде кӀалъазе гурин, ХӀумайд-афанди нахъа вугони гурого, гъодин данде кӀалъазе бегьуларо. Доб ХӀумайд-афандияс гьабураб жо буго, гъой чӀужу кӀалъазе тӀамун йигоха, гъой чӀужуялъ нахъруссинарул чагӀи райкомалъул чагӀи рукӀунаро. Гьелцинги нилъеда нахъа Аллагьас ХӀумайд-афандиги, ГӀабдулла-хӀажица абухъин, гъосдаса хадур ругелги, гъосдаса цере ругезулги балагьиялда гъоркь тайги нилъ кидаго. Цогиги дица абила, дов КӀаратӀаса ХӀажица, Чекаялъул чияс, абун гьечӀищха, дов ХӀумайд-афандиясда абейила, цӀодорго вукӀайила абун, цинги гъоб заман батӀаяб букӀана. Гъоб заманалда ХӀумайд-афандияс цӀодорлъи гьабуни гӀолеб букӀана. Элъ, Аллагьас НКВД-ялъул чи витӀана гъосде цӀодорлъи гьабейила абизе. Гъос цӀодорлъи гьабуни гӀолеб букӀунха. Жакъа къо 21-абилеб век буго, компьютерный век буго. ХӀумайд-афандияс цӀодорлъи гьабун гӀолеб къо гуро, щивав чияс гьабе цӀодорлъи. Кутакаб захӀматаб заман буго. Нилъер умумузул аби буго, 7 борце цин къотӀейилан абун. СагӀид-афандияс дида абуна, нилъеца 20 борцине кколила цин къотӀилалде. Гьединлъидал цо дица ихтиярги босун бугелъул, кӀиго чиясул лимит нужеца кьеха дие кӀалъазе, нахъа гьадинаб берцинаб мажлисги киб букӀинеб. Нужеда цӀикӀкӀун лъаларищха гъоб, дова гъоб заманалда, дова МухӀаммад-Арифасухъе батилаха, лъихъе лъаларо дида, доб хӀукумат какун вачӀун вуго цо чи. Гъос абун буго, мун нечоларищил, Гьадинал нилъее нухалги рахъулел, цинги гьадинал нилъее лъималги рачунел, гьадинал нилъее тадбир-низамги гьабулел чагӀазде рагӀи абизе. Гъов тӀаде вачӀарав чи нажас вукӀунха, асухъа рагӀи бахъизе. Эбел-гӀодал, гъодин вачӀинчӀого, гъов дувасан тӀасан заданиеги кьун витӀараб мехалъ, жив досухъеги анил, дос квешаб рагӀиги абичӀилаги, амма рокъого чӀезе бегьилари хӀалихьат, кьибил бакъвад. Гьанже гьагъадин гьасухъеги вачӀун, дагьаб бугониги рагӀи абунани, анцӀго тӀадги лъун бицине бугев чиха гъов. Гьелъха дица абулеб бугеб, ХӀумайд-афанди цӀодорлъун гӀолеб заман гуро гьаб, щивав чи цӀодорлъизе ккола. Щив гьавилеб? Цинги гьеб цӀодорлъиялъе, гьелъие бищун кӀудияб сабаблъун буго хатму гьаби, хатмуялде хьвади, гьаниб бициндалха, гьеб балагьал нахъе чӀваялъе сабаб. Цинги дидагони бихьула, кутакалда, аб имам Нававиясул хӀизбуялда гъорлъ гьечӀеб жого гьечӀо. Киналниги зараралдаса нилъ цӀунизе бугеб жоги буго, цӀа дагьаб жоги буго, цо чанго нухалъ цӀалани рекӀехъе лъалеб жоги буго. Цо хъизаналда гьоркьоб цо чиясгӀаги гьеб жо цӀаличӀого дида ккола бегьиларила. Дир ихтиярги батиларо гьедин абизе, батичӀунаниги, нужеца къватӀиб бицунгутӀиялде хьуллъун абулеб жо буго. Нужеца гьеб имам Нававиясул хӀизбу цо рукъалъул чияс, цо-цо чиясгӀаги цӀаличӀого бегьиларо гьаб заманалда. Нилъеда ракӀалде ккезе бегьула, нилъ бокьухъин кӀалъазе риччан ругин, цинги мажгитал рагьун ругин, хатмуялде хьвадизе риччан тун ругин, ругоха. Илдаго цадахъ бащадаб санагӀалъи гьечӀеб жо абулищали контролалги ругелъул. Гьединлъидал цӀодоргоги рукӀа, къоцӀул борце цин къотӀилалде цебе хӀизбуги цӀалаха, нилъго балагьаздасан, къваригӀел гьечӀеб жоялдасан, киназего жоялдасан цӀунизе. Гъоцинги лъимал рукӀуна санагӀалъи гьечӀел, гъол лъималги цӀунула гьаб хӀизбуялъ. Цинги шайтӀан борохьалъул, цинги кинабниги хӀасад, кинабго жоялъул заралдаса цӀунизе гьеб сабаблъун бихьула. Цинги гьанир дир нужехъе вачӀине вугилан абураб мехалъ, цо гӀемерал суалал руго хъван нужеда абизе, дица дирго пикру бицина. Цинги гьанир магӀарумаз лъаларел чагӀиги ратизе бегьула, дагьал ратизе бегьула, изи батӀаго дискаби жал хъван, изухъе кинги щвелеб батила аб хабар, мажлисалда гӀахьаллъиялъул кири баракат изиеги букӀина, гьел тӀасалъугьин тун ратила нилъ. Нилъеда лъалеб жо буго, ГӀабдулла-хӀажияс гъолде бакка-бахъиги гьабуна, цинги дуниял бокьи, чӀухӀи, гӀужбу, рия, цинги хӀасад, нифакъ, гьел киналго жал нилъер рекӀел унтаби руго. Гьел киналго жал тӀаса инаризе тӀадал рукӀиналдалъун гӀалимзаби рекъараб жоги буго гьеб, гьал унтаби рукӀин. Гьелъие нугӀлъи гьабулел хӀадисалги руго. Гьанже гьел нилъеда лъалаха перестройкалдаса хадуб гӀалимзабаца бицуна руго, цинги хӀасад хӀарамаб буго, чӀухӀи хӀарамаб буго, мунго лъикӀ вихьизе хӀарамаб буго, кидаго бицуна гьечӀищха? Бокьараб жагьилчиясда гьагъал унтабазде цӀарал рекӀехъе лъала. Гьанже нилъеца борцанани, врачас абунани, астма кутакалда квешаб унти бугил, чи хвезавизеги бегьулил гьелъ. Суставал унти, цӀа санагӀалъ гьечӀеб жугил щукӀдул рукӀинха. Цинги сахарный диабет, гепатит, цинги рекӀел давление букӀунарищ гӀемерал гьал унтаби щибаб нухалъ вачӀун, мисалалъе босун, дица кинабго жо ХӀумайдида цӀехола. Гьанже ХӀумайдица нилъее рицанани, гьале гьал унтаби чи хвезаризе бегьулел унтаби ругил. Гьанже гьедин рицана, нилъеда унтабазе цӀаралги лъана, гьеб цӀарал лъан гӀолищ? Гьел врачалъ цӀарал лъан нилъер унтаби танани, нилъер цо гӀагарав чи хвалаго нилъеца абула врачасде, мун гӀабдал вугила мух. Щай? Гъо унти щайила дуца сах гьабичӀеб, бицун щайила тараб? ГӀалимзабаца абулеб буго, гъоб чӀухӀиги, хӀасадги, ццин бахъиги, цинги гӀамал кӀудолъиги, рияъги хӀарамаб бугила бегьуларила, гъодин гӀадамалги хвел руго, цоцин чияс абуларо гьагъав гӀалимчиясде гьеб унти кинла лечить гьабилин. ХӀарамаб букӀин гъосги бицуна, врачасги бицуна гъол унтаби квешал рукӀин. Врачас больницалде айла абула, дов гӀалимчияс абула, эл лечить гьарулел гӀалимзаби гьанже гьечӀила, шайихзаби гьанже гьечӀила. Гьанже гьединлъидал гьадал гӀалимзаби кколел руго гьагъал гӀадамал гӀадада хвезарула ругел чагӀи. ГӀалимзабийилани гъозде абизе бегьилищха цӀалун чагӀиха? Гъоз гьавулев гьанже хӀакъикъаталда тӀарикъаталъул агьлуялъ гӀалимзабазул киназеги гъозул ижмагӀ кколеб буго, инсанасдайила тӀадаб бугила устар кквезе гьадал сипатал тӀаса инаризе, жал годол унарелъулха бицун тунила абун, бицун тунила абун сахарный диабет тӀаса унареб гӀадин, хӀасадги унаро тӀаса. Гьанже гьагъаб тӀаса инабизе больницаялде унтарав чиясда тӀадаб гӀадин, гьал рекӀел унтаби ругел чагӀаздаги тӀадаб бугила устарасухъе ине гьадал сипатал тӀаса инаризе. ТӀаса щайхагул инаризе кколел? Магьдица абичӀищха, ХӀумайд Афандияс абунила, кинабниги гьаб гӀибадаталъул цель, мурад бугила хӀузур. Гьадаб хӀузуралде гъов вачинеха. ХӀузуралда вачараб гореб, хӀузуралда гьабураб гореб гӀибадат гӀадада хвараб бугелъул, гьединлъидал гьеб тӀадаб бугила, гъуб тӀарикъат тӀадалъиялъеги абулеб буго, «Ма ла ятиммул важибу илла бигьи, фагьува важибун» или абураб бачунеб буго лъи далил, жибго цо камилав, лъикӀав, хӀасадги гьечӀев, ракӀги сахав чи вугонани, гьесие тӀарикъат тӀадаб гьечӀила, рокъов кӀайла абе, чӀужуялъе хабарги бицун. Сахав горев чияс, сахаб унтаби ругев чияс ине кколев вуго тӀарикъаталда гъоб унти сах гьабизе, сахлъун хадуб больницалда ине кколаро. Гьеб къагӀидаялда тӀадаб кколеб буго гьеб. Шайихас щиб гьабулеб цинги? Шайихасул функция бугила гьадаб унтабазда ракӀ сах гьабизе, гъозда зикраби малъун. Операцияги гьабун, гъоб унти нахъе босуларо шайихас. Шайихас абула гъосда, гьадинаб къадаралда, гьадагӀан заманалда, гьади-гьадинаб жо дуца зикру баче. Гьеб гореб даруги гьечӀила гьелъие. Амма мажзубазе букӀунаха. Гьагъадинал зикрабиги гьарун, сахлъичӀони щибха гьабилеб? Ил абураб суал кьолеб буго. ТӀарикъаталдаги рукӀуна, муракъабаги лъугӀун рукӀуна цо-цо чагӀи, амма тӀубан сахлъун рукӀунаро. Гъоз доза цӀикӀкӀизабейилан букӀунаха. Мисалалъе босун, цо гьитӀи-микъина доза гӀолеб гьечӀонани, доза цӀикӀкӀизабизе кколаха врачас. Гъоб сахлъизегӀан. Яги гъов чиясул букӀине ккола тӀарикъаталда жидерго щаклъи. Аб пайда гьечӀеб жода бугиланха. Щаклъи батичӀонани, доза цӀикӀкӀизабизе ккола. Зикраби цӀикӀкӀизари буго гьелъие дару. Цинги цогиги дие гьаниб бицине бокьараб жо буго, накъшубандияб тӀарикъат щиб жо кколебилан цо лъабго рагӀи. Нилъ накъшубандияб тӀарикъаталъул муридзаби ругилаги нилъеца абула бигьаго. Цинги гьеб щиб жоха кколеб? Имаму Раббани ха къуддиса сирругьу вукӀанила лъабго тӀарикъаталъул маъзун, къадириябги, сагьравардиябги, жестиябги. Лъабго тӀарикъаталъул маъзун вукӀанила гьев, гьелдаса хадув накъшубандияб тӀарикъаталъул ахӀвал-хӀал рагӀараб мехалъ, накъшубандияб тӀарикъаталъул мурид лъугьине хӀаракат бахъанила гьес, лъабго изну кодоб бугев чияс. Гьединаб жо буго накъшубандияб тӀарикъат. ГьедигӀан кутакаб. Цинги гъос имам Раббанияс абулеб букӀанила, накъшубандияб тӀарикъат бугила кибритун ахӀмар, цӀа багьа тӀадегӀанаб жо бугила гьеб. Мабнийюн, гьебги бараб бугила, гӀала мутабагӀати суннати, аварагасул суннаталда нахърилълъиналда бараб жо бугила гьеб накъшубандияб тӀарикъат. Лъабго изну кодоб букӀун хадуб, муридлъун лъугьине гӀамал гьабун буго гъос. ГьедигӀан тӀадегӀанаб жо кколеб буго накъшубандияб тӀарикъат, гьедигӀан тӀадегӀанаб тӀарикъаталъул муридзаби ругила нилъ абун абизе нилъее ихтиярги кьун буго. Мурид гьедин бугеб мехалъ, вукӀине ккеларищха мисаллъун? Мисалалъ босун, хӀежалда ругеб мехалъ, цо санагӀалъи гьечӀев чи вихьараб мехалъ, Гъос жив гьандихъа вугил абидал, гурил гьандихъайил абизе рекерула нилъ. Гъов санагӀалъ гьечӀев чи вугонаниха. СанагӀалъ вугони, кинабго гьандихъа вугил абизе бокьарищ гьанлъи? Гьединго гъол накъшубандиял муридзабилъи нилъ ругил абураб мехалъ, гъол нилъ жедеде гӀунтӀизарул устарзаби нечеларухъин рукӀине ккеларищ нилъ? Имам Гъазалияс абулеб буго, жинда якъинаб лъаялдалъун лъанила суфизаби, ай тӀарикъаталда ругел чагӀи, гьел ругила Аллагьасул нухалде лъугьарал чагӀи. Гьезул хьвада-чӀвади бугила бищун берцинаб хьвада-чӀвади. Гьезул нухги бугила бищун битӀараб нух. Гьезул тӀабигӀаталги ругила бищун берцинал тӀабигӀатал. Гьелде тӀадеги абулев гъос, киналниги гӀакъилзабазул гӀакъилзабиги данде ракӀарун, киналниги мудри цӀодорал чагӀиги данде ракӀарун, киналниги гӀелмуялда гъоркье ккарал гӀалимзабиги данде ракӀарун, гьез пикру гьабун букӀаранила, ليغيروا شيئا من سيرهم, гьаб тӀарикъаталъул агьлуялъул гӀамал-тӀабигӀат дагьабги лъикӀалде сверизабизе. Гьезул тӀабигӀаталги лъикӀлъизаризе. Гьебги хисизабизе дагьабги лъикӀалде, гьезда гьениб цоцин жо тӀаде жубазе жо батилароанила. Щай абунани, гьазул кинабниги тӀабигӀат босараб бугила аварагасул тӀабигӀаталдасан, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединаб тӀадегӀанаб бакӀалде гӀунтӀизарун руго нилъ. Гьанже суал нилъеца цо-цо къоялъ гьаги кьезабиларищха? Нилъ ругилищха гьединал? Гьел нечеларухъе нилъ хьвадулел ругищха? Нилъеца нилъерго анализ гьабулеб бугищил абун, пикру гьабизеги беларищ гьанлъи цо-цо къоялъ? Щай? Вала, жив гьезда релълъарав гьечӀойилан абун нилъ мукӀурлъизеги рукӀинеха Аллагьасда цере. Цо чияс абулеб буго устарасда, устарил, жинда буракъаби малъийил. Вагь, ав устарас абулеб буго, ал буракъаби дуда щай малъизе кколел? Ас абулеб буго, бокьа-бокьараб гьабизе бокьун бугила жиндиеги, дов пулан чиясулги буракъаби лъугӀун ругила, досги бокьа-бокьараб гьабулила. Жиндиеги бокьун бугила бокьа-бокьараб гьабизе, буракъабиги лъугӀинарун. Гьедин рукӀине нилъ бегьиларо хали, диналъул вацал, тӀоцеве дунги, хадур нужги. Аз абулеб буго гьелъул хӀакъалъулъ: «اعلم أيها الطالب لمعرفة الله», مبنى طريقهم, гьезул тӀарикъат бай, гьелъул кьучӀ шаргӀалъул хӀукмаби цӀуниялда бугила, шаргӀалда нахърилълъиналда бугила. Имам Раббанияс абулеб буго: «اعلم أن رعاية أدب من الآداب والاجتناب عن كراهة ولو تنزيهية». Танзигьияб буха хӀалаллъиялде гӀагараб карагьат. Гьебгицин цӀуни гьаб тӀарикъаталъул агьлуялда аскӀоб хирияб тӀадегӀанаб бугила, зикруялдасаги, пикруялдасаги, муракъабаздасаги гӀемераб нухалъ, чанго нус-нус нухалъ, гьаб карагьатаб жо тунцин шаргӀалда нахъвилълъин тӀадегӀанаб бугила муракъабаздасаги. Гьедин гьеб, амма кӀиябго данде босанани, муракъабиги гьарунани, шаргӀалда нахъги рилълъанани, гьебила кколилаха, فقد فاز فوزا عظيما, цӀакъ кӀудияб даража щварав чи кколила гьев чи. Аллагьас тавфикъ кьеги. Цогиги бицине буго жоха. Амма гъудагӀан берцинаб, гъудинаб лъикӀаб тӀарикъат, гъулде инкар гьабулел чагӀиги камулел гьечӀо. Гьеб инкар гьабулезул бищун лъикӀал рицун тела дица, цо ващуго нажасал руго тӀарикъатго инкар гьабулел, гьезул бицинаро нилъеца. Гьезда гьоркьоса дагьал мадаразул бицун тела. ومن المنكرين, гьезасан бугила من أقر بالطرائق وأهلها السابقة, цинги тӀарикъатги тӀарикъаталъул агьлуги ритӀухъ гьарулел, цере рукӀанил гьединал тӀарикъаталъул чагӀи, амма гьаб заманалда гьел рукӀунарел. Абулел, гьеб тайпаялъул цо лъабго-ункъо рагӀи бицун тела дица. Гъоз щай гъоб гьаб заманалда ругезде инкар гьабула ругел абунани, гъолъул гӀиллаги лъазе кколарищха? Гъолъул гӀилла бугила, гьанже мисалалъе босун пуланав чи устарил абун цо-цо чагӀаца абулев чи, авгун цадахъ мушариклъун яги цӀалула вукӀуна, яги росулъ гӀурав вукӀуна. لشهود المماثلة, жиндаго релълъарав, релълъенлъи гъосдехун бихьун. Ва жинда релълъарав чи, жив устар гуреб мехалъ, ав щив вукӀине кколев устарил абулила гъос. والحسد, хӀасадги букӀунила цин ва гьоркьоб, гьелъул мисалги бугила, كما صدقوا بموسى وكذبوا بمحمد عليهما الصلاة والسلام. Доб заманалде гъодин букӀинчӀищха, Муса авараг витӀухъ гьавулаан, гьав авараг, нилъер авараг ритӀухъ гьавичӀо гъоз. Гьагъадина мисал бугила цинги гъол чагӀазул. Гъодинал чагӀи нилъер заманалда руго. Цинги ГӀали-хӀажица абун буго, жиндаса хадув устар вукӀунарилан. Гьанже гьагъаб рагӀиги цо-цо чагӀазда мекъаб бичӀчӀулеб буго. Дица дидаго бичӀчӀараб къагӀидалда бицина, нужецаги, нужерги бутӀрул ругелъул нужги ургъиха. Дица гьагъаб рагӀи битӀухъ гьабула. Гьагъав ГӀали-хӀажида хадув тӀокӀав устар вукӀине гьечӀила абураб жо битӀухъ гьабула дица. ВукӀинеги гьечӀо. Щайили бицинищ? Гъос тарбия кьурав, гъосул муридзабазда гьоркьов жиндир иш тӀадкъазе бегьулев чи гьечӀила абулев гъос. Элда инкар лъил бугеб? ГьечӀо гьединав чи. Амма гъосда нахърилълъарал чагӀаца гъолъул комментарий гьабулеб буго, тӀокӀав дуниялда устарго вукӀине гьечӀила абураб. Гьеб мекъаб пикру буго. Нужда бичӀчӀан, бичӀчӀичӀи, гъов ГӀали-хӀажиясул муридзабазда гьоркьов устар вахъунев мурид, достойный мурид вахъинавизе жинда кӀвечӀила. БитӀараб буго гьагъаб рагӀи. Амма цогидазул гъосул нахъе хутӀарал гъол чагӀаца, нахъе ругел чагӀаца абулеб буго, окружениялъ тӀокӀав устарго вукӀине гьечӀила абураб. Дица цоги нухалъ такрар гьабулеб буго, гьагъаб рагӀи буго мекъаб. Ва гӀан Афзалуддин, абулев чияс абулеб буго, разияллагьу гӀангьу, лав анна инсанан, инсан вукӀараванила, ахӀсана занна би жамигӀи авлияиллагьи тагӀала, киналниги дуниялда ругелщинал устарзаби ритӀухъ гьарун, илла вахӀидан мингьум, цо гьавни гурил абунха. Яги цадахъ армиялда вукӀун ватила гъосда гъов, бокьухъинха, гьав гурил, цере рукӀарал рукӀанил. Лам янфагӀгьу хӀусну занни гӀиндаллагьи тагӀала, гьагъасе гьагъаб жоялъ мунфагӀат гьаруларила, дол цересел устарзаби ритӀухъ гьари гӀоларила гьасие. Лианна ман лам юсаллим ли вахӀидин мугӀайянин, цо пуланав мугӀайянав чи витӀухъ гьавичӀонани, лам янтафигӀ би ахӀадин, цонигиясдасан щоларила пайда. Гьединлъидал Бухараялде зияраталъ ун щибниги пайда букӀунаро, устарзабаз жакъасеб къоялда жанир ругел устарзабазде инкаргун цадахъ. Элъие цоги далилги буго дица бачуна. ГъодагӀан уверенно дица гъоб щайха абулеб бугеб? Дир кутакалда рокьи бугев чи вуго имам Раббани. Имам Раббанияс абулеб буго: «Нисбати гьазигьи», гьаб дир нисбат, гьаб дир тӀарикъат, гьаб накъшбандияб тӀарикъат абулеб буго дос, «табкъа биваситӀати авлади ила явмил къиямати», къиямасеб къо чӀезегӀан дир тӀарикъат нахъе хутӀизе бугила. Гьанже гъоб жиндаса хадув устар вукӀине гьечӀила абураб доб рагӀи, ялъул магӀна батӀияб ккечӀищха, имам Раббани цӀикӀкӀун лъалеб ккеларищ? ХӀатта аннал имам ал-Магьдийил абулеб буго дос, имам Магьдиги гьаб тӀарикъаталда вукӀине вугил. Имам Магьди жеги нилъее загьирлъун гьечӀелъул, гьединлъидал нилъее кӀудияб рохел буго, тӀарикъатги буго, устарзабиги руго, цинги букӀинеги буго, имам Магьди вачӀинегӀан. Элдаса хадур гьанир рукӀун нилъеги щайха, нилъ Аллагьас эвгун цадахъ нахъе рачагиха, эв вачӀинегӀан гьанирги тайги. Гьанже ккун батилаха нужеда лъугӀарабил абун, гьанжеха байбихьула бугеб. Гьанже руго гӀиси-микъинал, цо справка гӀадинал суалал руго дир дица данде гьарурал. ТӀоцебесеб иргаялда дирго пикраби руго гьал, дун лъикӀав чиги вугил, дица абураб гьабулайила рукӀунге, нуциг анализ гьабе, дица бицани битӀараб бугила кканани гьабе, батичӀони гьабуге. ТӀоцебесеб иргаялда нухазда, рахъ-рахъалда инаго дида хъван рихьула, цинги тасбихӀал, субхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьу акбар, къул агӀузу бираббил фалакъ, къул агӀузу бираббин нас. Гьагъал жал дида хъван лъикӀ бихьуларо. Гьанже нуца абилаха диде, яги дун коммунистил, яги дун вагьабияв жолев, я коммунист гуро дун, я вагьабияв гуро дун. Амма дица ракӀалда бугеб жо бицуна нужеда. Дие щибха бокьила гъва хъвазе? Дие бокьила нилъер гӀамал-тӀабигӀат хисизе, берцин гьабизе, куцизе ХӀумайд-афандияс, Бакълъухъа КӀудияс, Инхоса ГӀали-хӀажияс, СагӀид-афандияс, гьезда релълъарал цоги-цоги устарзабаца, цинги ЦӀадаса ХӀамзатица, гьадинал цӀодорал чагӀаца абурал рагӀаби гьаб гӀурус алфавиталъул хӀарпацаги хъван гьагъа бакӀалда рукӀине. Гьагъалъул дида пайда цӀикӀкӀун рихьула. Гьадаб субхӀаналлагьги, гьадаб къул агӀузу бираббил фалакъ, бираббин насги гьагъаб нилъер ракӀалда букӀа, гъоба хъван гуроха. Гъол дица рицарал жалги гӀараб хӀарпаца гурел, гьаб гӀурус латин хӀарпаца хъвай. Гъол цӀализеги цӀале, гъозасан пайдаги босе, гъозда гъоркьа дида ккола гьагъал абурал устарзабазул цӀарал хъванги лъикӀ гьечӀил. Щайил абила нуца? Дуда гьел устарзаби рихаралищал гуро, дие гӀадамал рокьула. Цо чи вукӀуна, гьадав устар рихарав, мисал босун, СагӀид-афандиясул рагӀи, гьагъав чияс СагӀид-афандиясул цӀар бихьарабго цӀалуларо. Дида ккола, цӀарги лъачӀого гъоб рагӀи цӀаланани, гъоб рагӀул баракаталъ гъовги витӀун ккун, цинги гъов муридлъун вахъинил. Гъов чиясда бугеб гурхӀелалъха, элъ цӀар хъвачӀого, гъозул рагӀаби хъвай, гъоб рагӀабалда жаниб цӀар гьадинги-гьадинги букӀуна. Цо лъугӀана дир суал. КӀиабилеб суал. ЦӀарал, гьанже ХӀумайд-афандиилан цӀар букӀуна, МахӀмуд-афандиила цӀар букӀуна, СагӀид-афандиила цӀар букӀуна, ХӀасан-афандиила цӀарал букӀуна. Гьел цӀарал ГӀумар-асхӀаб, ГӀали-асхӀаб, цинги АхӀмад-хӀажи, цинги Магьди-хӀажи абуларищха? Гьел цӀаразул хӀакъалъулъги цо жакъаги абила, цинги дица нахъе ккун хӀаракат бахъила тӀокӀаб абунгутӀизе. Цереккун рукӀарал ГӀумар-асхӀаб, ГӀали-асхӀаб гъол рахъейила дица абула гьечӀо. Жакъадасдахъе лъолеб ГӀумарила лъеха ав асхӀаб горелъул, фальшивый асхӀаб кколарищха ав? Авараг вихьулачӀолъ асда. РукӀгел цӀарал рахъейила абула гьечӀо, переворот гьабуге, перестройка, новостройка гьабе. ЦӀияб лъолеб цӀар ГӀумарилалъе, ГӀалиилалъе, СагӀидилалъе, афанди вахъараб мехалъ, афанди телаха гъов. АсхӀаб вахъараб мехалъ, асхӀабги тела гъов. АдагӀан уверенно абизе кӀвелароан, ХӀумайдица гъурал куркьби руго дида гьав. Жедеде цӀар, жедер мунагьал чурай эбелалъ лъедал, МухӀаммад ГӀарифас абунила жедер эбелалде, гьелда хадуб дуца афанди рекӀине гьабугейил. МахӀмуд, ХӀумайд, гьедин тейила. Гьелъ бугеб жо буго, гьадагӀан куркьбиги рижун дица гьел абула. Гьанже цогиги буго дие бокьараб нужеда абизе, рищаби сабаблъун рукӀуна нилъер Дагъистаналда гӀемерал фитнаби. Депутатал рищулагоги букӀуна, бетӀер вищул малъги букӀуна. ТагӀзият, дун харама дица доба гъогъотлъги абуна, жакъаги абулаго, дица дирго, дун хунха тагӀзият отментан гушай. ТагӀзият гурохъа, дума буго. Депутаталги гьенир рищула, главабиги гьенир рищула, киналго гьенир рищула. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ Магьдицаги бакка-бахъи гьабуна. ХӀумайд, ХӀасан устарасде Сайфулла къадияс хъвалеб буго кагъат, къаддасаллагьу сиррагьума, гьев мун вищулел чагӀи специально цо группа бугила Аллагьас тарал, мунго гӀадин хӀакимзабиги гьез рищулила. Загьиралда цо гӀадамаца цояс подпись гьабулила, цояс ижаза гьабулила, цинги гьедин бугелъул. Нилъеда лъала МухӀаммад ГӀали вукӀана, иласа хадуб МухӀу вачӀана, МухӀаммад Салам вачӀана, Рамазан вачӀана, гьанже Василий вуго, гьел киналго руго Аллагьас нилъее кьолел чагӀи. ЛъикӀал ратани гьел, гьедин батани нилъ лъикӀал руго. Гьел квешал ратанани, нилъ квешал руго. Нилъ лъикӀ ругоха. Аллагьас нилъее лъикӀал кьезе, гьединлъидал выборалъул бицун нужерго гӀадада заман хвезабуге. Выбор гьабизе тарал чагӀи Аллагьас батӀиял руго. Аллагьас тавфикъ кьеги. Цогиги жо буго абизе бокьун. Устар вецци. БакӀ-бакӀалда устар веццула, щай веццулев? Нилъее вокьулелъулха. Устарасул суртал лъола бакӀ-бакӀалда цинги. Гъоб тӀехьалдаги абулеб буго: «Ва акъвалул муридина ла тахлу мин гъулуввин фи махӀаббати ашяхихим». Устар вокьиялъулъ муридзаби кӀалъазе реччан тараб мехалъ, цо гӀорхъолъа ун веццула гъоще вокьулелъулха. Гьаб бакъ щун бугила, абила устарасул баракат бугила абула муридас. Цинги реццарулеб мехалъ бищун къварагӀун жо букӀуна бакъ. Курак бичӀчӀулеб мехалъ гьелдаса къварагӀараб жого букӀунаро. Гьанже устарас баракат лъабулагъуха. ШагӀранияс гьеб абулеб букӀун буго, валлагьила, гьедулев вуго ШагӀрани. Жиндир устар вокьуларев цо чи вугеб бакӀалда, жинца устарасул цӀар рехсоларила. Щай? Ва гъов устар рихарав чияс гъосда рекъон какулелъулха гъов. Гъов дир устар какиялде тӀамичӀого вукӀине веццичӀого лъикӀичӀищха? Аллагьасде гьебги тӀамун, нилъерго рокьиги бахчун. Гьединлъидал моца цо устар рихараб бакӀалъ, батӀаго дица дир бицуна гьечӀо. Общий бицун жо буго дица гьаб. Цинги суртал лъун цо чияс дида бицана, живила вагӀзаялда вукӀанила, 18 нухалъ дир цӀар рехсанила вагӀза лъугӀинегӀан дибирас. Жинца рикӀкӀанила гьеб. Ва гъо машгидалда жанив, дун рихарав чи вугониги, гъос абилари, на чорт къварагӀун вугев жиндие гьав муфти. 18 нухалъ жинца асул цӀар щай рехсолеб, жиндирги инсул цӀар щай рехсолареб. Гьедин гъосда абизабурав, гьав дибир гьечӀеб гӀайибияв. Гьединлъидал кинабго жо цӀан кутакалда чара гьечӀеб жо буго. Гъоб гъодагӀан къварагӀун жо букӀунегиян гъуцӀцӀун чорпадалъе баларалъухъан лъеца, тӀагӀамалъегӀан къадар бала. Рекъезабун гьабе. Цогиги жо буго къватӀиб бицине бегьулареб. Гъоб СагӀид Афандиясги абун букӀинчӀебан, дирги гьунар гӀеларан аб абизе цо нухалъ ракӀалдаги щвезабила тӀокӀаб хӀалкӀун гьабги абиларо. КъолецӀбаниб мажлисалда вукӀаго гъос абуна, лъимал гьариялдасан ахир заманалда гьуйл тӀинчӀ гьабун лъикӀила, лъимал хьихьиялдасан борохь хьихьун лъикӀила. Дица абула гьечӀо, лъимал гьаругийила абун, дица абуларо цо цӀакъго гӀорхъолъаги унгийила абун. Цо дагьал нормалда, МухӀаммадил гӀалайгьиссалату вассалам уммат цӀикӀкӀизабулайилаги абун, гӀемералго лъимал гьаругеха, щай дица гъодин абулеб, гьев вас хьихьизе кӀола гьечӀо хъалавун. Гъол лъимал хьихьизе ккарамал, гъозие минаги базе ккарамал, гъол гьанже цере гӀадинал трудоспособный гьечӀо, гьанже гъого компьютероспособный. Лъимал компьютералда жанир рукӀуна кидаго. Гъосиеги, гъосул чӀужуялъеги магӀишатги нилъеца гьабизе ккола. Ва 60 сон бараб мехалъаги, нилъ Аллагьасде руссине ккеларищ доб тӀарикъаталъул доза цӀикӀкӀизабизе? Руссине регӀуларо, щай? Гъол лъималазул лъималги хьихьизе кколелъул нилъеца, нилъер лъимал хӀалтӀуларелъул. Гъол компьютерал жанилъ ругел. Гьединлъидал цо дагьал нормаялда рукӀун лъикӀилан СагӀид Афандияс абулеб букӀана, дица дирго рахъалъа гуро гъос бицун жо битӀараб букӀанилан абулеб жо буго дица. Гьарурал лъималги улицаялъги, компьютералъги тарбия кьезе риччачӀого, хӀалкӀун чӀатеги лъималазда абизе ккола. Нуцаго пикру гьабе, цӀаларогӀан чиясул лъимал разбалованный рукӀуна. Ва гьедин бегьилароха, малъизе ккела, адабги малъизе ккела. Цинги цогиги абизе бокьараб жо буго хӀалалаб ризкъиялъул хӀакъалъулъгиха. Гьанив вугелъул абизеги бегьила асул цӀарха, неца Шамхальскийил абула гьасде, гьав МухӀаммадица бицана, жиндир вац вугила росулъ, досие хӀалтӀи жоги балагьун, дова росулъ эбелалъул адабги жоги гьабизе дова чӀезавун вугила, къватӀиб бицине бегьула хабар гуро гьав, ну, нилъеца жаниб тела. Гьанже къурбаналъе жо хъвезе росулъ къварараб мехалъ, хъвезе куй росулъ щвечӀила, ЛъаратӀа районалда. Гъоб щай щвечӀеб лъалебищ нужеда? ХьихьичӀогоха. Чияс хьихьичӀого ва магӀарухъги рукӀун, хӀалалаб ризкъиялъул ургъелги гьабичӀого. Гьаниб генурги рукӀун, цӀибил Махачкаласаги бачӀун, Ираналдаса бачӀараб цӀибил генун бичизе бегьилищха? Генун гӀезабизе ккелар цӀибил. Цо кечӀгицин гьечӀищха, гендерил цӀибилги щибал жугилигам цо кечӀалдацин буго. Гьединлъидал цо магӀарухъ ругеб мехалъ, цо дагьаб хӀалаллъиялде кӀварги кьезе ккела. Илде тӀаде цо жоги бицун тела. Цо Сибиралдаса мурид вачӀун вукӀана, гӀурусав мурид хеяв, саламаталъ тӀаде вахарчугояв, хатмаялъе изну кьеялде вахарав. Дун вуго гъосде, гьаб пенсияби гьарулел гӀадат нужер дова бугищила абун. Гъоб дица гъоб пенсиялда хурхинабиялъул гӀилла буго, пенсияби рукӀиналъ буго нилъеца гӀи-боцӀи гьабулареб. Гъов вуго жидерил гӀадамал суевериялъул чагӀи ругила. Эз абулила, пенсия гьабунани, Аллагьас пенсия кьезе мустахӀикъавлъун гьавулев мун. Гьединлъидал жедер дуба, жедер гӀурусазда жаниб цӀакъ гьукъараб бугила пенсия гьаби. КъватӀиб бицине бегьулеб жо гуро, хӀалкӀун хӀалал ризкъиялда руссун лъикӀ буго нилъго. Цогиги абун телин руччабаздехун, лъималаздехун цо хитӀабалда, дун чанги чагӀазул дове щола, нуж дир тӀасла жакъа, гӀемер абулаго тӀаслъилан халат бицин ккола буго, дир гьаб букӀана гъоркьияб суббота дун ине кколан хӀабщив мажлисалде, гъоба бицине букӀараб букӀана бащдаб, бащдаб нужи анибе рехизе ккана кӀиябго, цо сахлъи букӀинчӀо гъой ун бажаричӀо. Гьал руччабазул хӀакъалъулъгиха, дун чанги чагӀазул дове щола, месед жегиги столалда тӀад лъун батичӀо дида. Эсе дова сейфалда жан дова нахъегӀан букӀуна, долларазул пачка кибго бихьичӀо. Ще багьа тӀадегӀан жо бугелъулхо, месед жаниб лъураб шкатулкацин батичӀо дида цебелъун кибниги. Гьал ясал щай нилъеца витриналда рехун толел? Щай ясазул тӀалаб гьабуларел? Щай ясал цӀунуларел? Щай компьютералда жанир сордо базе ясал толел хъвадаризе? ГӀемерал ригьинал ратӀалъун дихъе рачӀун руго чагӀи, чӀужуйила хъвадарила толила компьютералдасан цоги чиясде. 20 хадусун бара яс хъвадарила ятулила. Ва гьагъадин ясал компьютералдаги рехун тун, гъоб телефон, ясалъухъа телефон бахъизе кӀолеб батичӀунани, вилълъе реххехали жинихъе лъехъе буртанлаги абун, ва бабайлаги абе цо-цо нухалъ, инна лиллагьилаги абун, имал хӀалтӀулар гуро гъоб телефон. ЦӀиябосе ресги гьечӀилабиха. Гьанже нахъусала тӀасияб риида пихъ бачӀараб мехалъ пихъги бичун босили. Ва цо щиб бугониги багьанаги батун, цо гьел компьютер ограничивать гьаричӀонани, рукъзал риххуларо хали. Жибго чӀезе гъоясалдаги лъалеб батичӀунани, цо цӀангӀала лъин гӀадин гьекъун-гьекъун гӀадин кколеб буго, цин кӀалъан, цин кӀалъан, цин кӀалъан унел руго, гьединлъидал гьел ясал кутакалда ццени чай руго ил. Щай? Нилъеца гӀалимзаби реццула, устарзаби реццула, аварагзаби реццула. Ва киналниги гьел гьарулел чай руччаби гурищ? Эл руччаби гурищ главный чагӀи? Эл лъикӀги рукӀине кколел, рацӀцӀадги рукӀине кколел. Эл цӀунизе ккола хали нилъеца. ЦӀуни гъоздаги квеш букӀунгиха руччабазда, гъол рокьунлъилаха цӀунула ругел. Гъоздаса баракат бахине бокьунлъилаха гъол цӀунула ругел. Гьединлъидал гьел руччабаздухъунги дагьаб кӀвар гьабе, дица гӀемер бачуна мисал. Цо-цо чагӀи яс цӀализе МахӀачхъалаялде йитӀичӀого гӀола гьечӀеб мехалъ цадахъ эбел яхъуна гъое, гьелеха лъикӀаб жо. ЦӀалун яс лъугӀинегӀан эбел чӀола гъолда аскӀой. Гьединаб жо гьабизе цӀунизе ккелаха ясал. Дида рагӀун букӀана. 18 сон базегӀан васал цӀунизе кколел, 18 сон бан хадур ясал цӀунизе кколел. Ну, 18 илаб жо гӀурхъи горогъоха, балугълъизегӀан абураб магӀнаха гъолъул. Гъолцинги гьагъал ясал-васал цӀунунги ругьунлъизе къваран буго нилъее. Гьанже Аллагьасе рецц бугоха, лъугӀана. Цинги дица нужеда абила, Аллагьас цинги тавфикъги кьейги, рохалдаги тайги, нилъее цӀия гьабун жо гьабизе къварагӀараб жо гьечӀо. Гьал устарзабаца цебеккун бицараб, гӀалимзабаца бицараб жо просто цӀунизе къваран буго, гъолда нахърилълъине къваран буго. Дир цоги нухалъ гьарулаги буго, цинги тӀасаги лъугьа дир халатаб хабаралда. Цинги нахъегоги гьаниве кидаяха дун щвелев, нужеда бугеб рокьиялъ борчӀун ккана мацӀ. Аллагьас цинги гьел мадрасаги цинги баракатаб, жаниб цинги ХӀумайд афандиги разияв, цинги гьесулги баракат щолел, мутагӀилзабиги данде гьарулеб мадрасалъун гьебги гьабеги. Цинги ахиралда цо лъабго-ункъо рагӀи гьав ГӀабдурахӀманил хӀакъалъулъги абел дица. Гьанже гьав ГӀабдурахӀман гьаниве ав сельсоветлъун, бегалуллъун ккараб мехалъ битӀун бицани, дицаги добро кьун букӀана, бегьилла абунха, цин-цин асукьани чун, асие бугеб гъин бихьидал, абунго гӀабукӀинчӀеваниян ккола, цоги нухалъ росдае бугеб гӀатӀилъи батилла абун вохула, цинги гьади-гьадинал яхӀ бугел, цинги баракатал, бегавулал рахъ-рахъалда росабалъ ругонани, цинги нилъее кутакалда лъикӀлъиги букӀинаха, ас цинги чанги чиясул ракӀ хун батизе бегьула ас гьабулеб хӀалтӀиялъул. Цо хӀалтӀул хӀасилалда ралагьараб мехалъ, цо рохулев гӀадинаб хӀасил гьечӀищха, Жакъа мутагӀалимасул МухӀаммад вукӀаравани, кигӀанда вохилаан гьадаб нухги, цинги гьаб гӀатӀилъиги. Дуцаго хал гьабеха, гъураса гъоркьа бахъараб нухабе лъим щвазе башина буго чӀезабун. БатӀаго эс батиларо, ну, гьесул нух малъиялда гъоркьха. Цинги гьагъаб жо бугоха гӀадамазул, нилъер, гьалбадерил ургъел гьабиялъул магӀнаха, нилъ рокьи. Цинги СагӀид Афандияс абуна, цинги жинца гьаб 90-й годалдасан хадуб гьаб биххун хӀукумат унеб мехалъ, жинца Аллагьасде гьарулаанила: «Я БетӀергьан Аллагь, гьаб Россиялъе Россия бокьулев бетӀер кьейила», – абун. Гьедин жаваб гьабун кьурав чи ватила гьадав Путин. Нилъецаги гьаризе рекъараб буго, нилъер росу бокьулев бетӀер ккайгила абун. Дида кколев вуго ГӀабдурахӀман, нилъер росу бокьулев бетӀер вугев. Эсеб батӀаго нужеда цинги санагӀалъи гьечӀеб нужее ккун батани, нуж тӀаса лъугьайилаги, эсул цӀаралдасан дицаго гьарила. Эв гӀадинал ккайги цогидал бакӀазда кколел жоги, гӀасасезул нилъеда бихьанаха цинги гьав Сайфулла къадилги кигӀан баракат ккарав, унго-унгояв бихьинчи гьечӀищха. Аллагьас цинги баракатги лъеги, тавфикъги кьеги, рохалидаги тайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.